Ouais, polele, n'est-ce bino ma vérité, lelo na pesi bambote batutu balinga biso. Na bai na bino ke to kuta leo na robingele botu, to kuta na ye, batu bele balela kiango. Monde entier, Paris, n'est-ce pas polé monde entier, to za partout musique tout. To zali awa, batu bele bazali, mais le to kangi robingele, babi robingele botu. En fait, botu batutu ba ko yango to kuta na robingele monde entier le laka. Oh robingele yo. Robingele niko. Ependa ndenge sengeli kaka na yeke bazolela ba polémique bazoloba. Batia ndolo ba ndema mbe botu. Ouais. Botu ne penda. Babi robingele botu t'invite babi. Mwana mungala asane jidote. Asane loroto ba blobo sala bino bana boloba na utiki na champion. Yira ba botu kaka. Ependa foto lobela ngo bebe bazokosa oh autiki na jido. Ependa yo la sportif a kitsa to yebi. Nga sportif te na joueur à balle parce que penda o ya manga ite que joueur à balle mais ali to le plaper et botu peut botu no keke ça la tout ba bio to yambi mutu nyonso tout robio lelo moda tene la ga o robingele yebe botu to so la to yeba pe ba bi robi mais botu beta banani na zo botu de bi to ko ba solo ala o ba ko sa ba maître to yebi que o za maître. On a salué un vrai maître, ok, bah nous sagesse, robe pinda, on sa boulot naé, sagesse et ali. Dia le boko sage, Zambota sage, bah y'a bébé bah na obosani, bah sagesse bazali, toxique, bah sagesse on t'aura dit à sage, à cela comme on a qui n'a poto kimia, mais oh vous savez comme on a dit ça c'était beaucoup cause de ça, pour ça bah et pour tout ce moteur à faire, ibora, on a mon maman, ibora, ah, bah non quoi ça la rate poto. Pele ba kosa cha poto. Oh maître na kitsa nga na ye kiki na yo ka binote. Yo ka ba gila ba ipenda. Ebele na yo ba komona banga mais muto zo sa ba na poto. Oh ayi to yebiete. Mais bo yebiete mais na ki na poto na ba vitesse. Yango bango ko na ba botu. Mais tout ça botu raté, on a ibora ba na mongo. Mais botu mususu. Ah wa tiku mais ba solo na foto solo ko ba. Wa ba na to solo ya mo. Bela roloba. Ya solo. O ezaka ba même ba jidora na désordre. Bino ne faut tika. Ba jidora na désordre, jidora yo to za na sagesse, discipline fona kimia. Boulot na jido va se calme. Ko linga to ko sabatu boni ba na désordre. Faut esprit. To e ba kaka ba to na yo. Esprit, mais bele ba dans esprit te. Sagesse à jido va se calme tant que bi sport na yo. Abo glibé jeune maître. Jido na bi ko fa se kimia jeune maître. Yadi kimia na bi bino sagesse à jido ba fait na tout maître Ziko. Vieux oui que sagesse à judo ya mwana na bo sanité double one mettre les mabé sagesse à judo ya mwana bino tu va pire vieux na ngai sagesse à judo on apprendre que pona bino ne judo ça on va linga ma boss pas judo quand pas boxer te robi to zana discipline ayebi ba judo ka tu ba nini ayebi que o mettre o bobo yango to kutene mais to sola balasi to sola suso ezaka ka moi ko pesa batu moi goût yango premier autre ezaka synthèse mais émission mobima sito sali et robima biso na robingele ependa merci beaucoup ebika on les a flash on les a flash bela koloba ezali bela koloba donc on va na vitesse bana nini robingele bela koloba ba ya lion sala bebele pona bino ependa za na ngai alambola salambo bino toujours ba pile vieux toujours. Ependa merci na Kenya yo na lelango fort, na lelango famille vraiment na sepela trop. Ouais. La pesi ba mote kana na ta otoye ba motuna na. Tata ofana beto so ya bino robi tala boye. Ngala ko personne penda ngala mona poto kana ebi ebele. O ba epena discipline na jido ba yena ngo. O ba yena fama kuluna pe ba yena ngo. Donc photo solo la ngo photo lobela ngo. So n'est pas kuluna to ina ki kuluna ngana robingele. Lunga maswa jido yena ki kuluna biso mele tibeta ba kulunaire. Pour moi, la couleur à poteau, on a une coquille, la carotte à l'itoy. Reprendre. Il y a bon mot, il y a discipline. Bagarre de riz. Bagarre de riz à bon mot. Ibora, tu vas visiter ma épaule, tu sais, bon, Ibora. Là, Bangala. Ibora. Oh, je vais bien monter gourmand, mais c'est la Bangala, bien mon Ibora. Ah, il faut monter gourmand. Ah, il y a bien moi. Il y a mon tumba toxique. Nyama solo lobela ba ko na vitesse wana kaka lobela bango otika mettre Kim zano calme Kim ka bon sagesse au niveau de Kimia bambota trop ba tout tala kaka toza kata Panama na robingele na sir bana mia kila loboko zambota
ma chérie nanga tous les vrais chéris balanda polé balinga chéri ba ko bingele azana ye mais lo na osengaka bo tolobela bato batire basurvet survet otie na lata yango te na chapeau babingaka bakabelanga survet ti osurvet dans la lata chapeau babelanga atewona photo solango te mettre fo solanga ma survet wana na chapeau ti na lata ndo rango te lo na sengaka na bina tambolaka babine ndo lata bilamba ne bele yango wana mpona kaka ebotu bagara de toujours prêt mabanga fo koya mabanga ebotu c'est la mon guide de Ibo. Ouais. Allez, à plus. Merci.